kumania na musonda jwa kwingata munini wa rais Rigathi Gachagua, juria jwi mbere ya mbunge nene. Nende akari ba Maara iberite Rais Ruto bakare nthi na munini wokia na atongeria bangi kenda bethira bakiya amwe na kwaraniria. Mwandiki wetu wa ndeto Martin Mugambi na ututariria. Mucwanda wa gukarurukia munini wa mutongoria wa mugongo Rigathi Gachagua giti ni uthiite na mbere kugwata mwanki ntugu gwa ntugu nyuma ya kwirwa mbunge muthenya wa igoro. Akari kiri gicigo mbunge kia Maara bariuga Ruto kabakare nthi na munini wake Rigathi Gachagua akenda kuthondeka na gwikira mantu rainini. Gachagua akengatwi nuntu bwae, abati kwinuka nuntu bwae, na nitukwona ni ta kampeni ikuringura ino. Guti maendeleo bakung'ana na kuriria, ni ndeto ya kuringa kampeni yake. Guti maendeleo tukwona, lakini bakwija gutwoni buria babatiri kuruta wira ko, tubati kwingatia Gachagua, lakini Gachagua atina makosa na manini ugu. Gachagua gutina maana ati, ni etere miaka yae 5 ithire. Barie na president wetu wa Kenya Ruto, bereanwe, nikenda miaka, basukume miaka iu ingi itigere, nikenda atue kuthi athi akimenya miaka yae ka ya. Kuringana na akari ba Baitaka, kuri na kiruo gia kwingatia na kuruta atetheria ba utongoria itini ndeni ya nthiguru ya Kenya. Gutinda tukicokagira ta buria turatucokagira mantu ma, baria bacokagira mantu ma Kawira Mwangaza, nio kampeni bakwenda guturingithia thaa ino. Riu Ruto na Gachagua, ka babatie kwereanwa, bereanwa bacugume miaka ino, na niuntu ni siasa igutonyua arutwa. Me siasa itonyetue arutwa, anga aruda, anga ina mahoteli manene mono, anga nini, na into bia, baa bangi bo ka bati gutara biao batwire ni. Bariuga agwa na gutwika akithurwa Kindiki nwe ukwenda na nwe ukwendekithua na antu baingi. Gaka tiko kagita kaba batiri gukabanira mwanka mwanka wa 2027. Kindiki kagita kaya kanakinya, ni atere 2027. Ii, na atige rwiro. Kenya ya thaino barenda gutucokia na aria Meru, kuringana na maendeleo mao ma Meru ma kwinga Kawira Mwangaza gitini. Kindiki nwega agetera miaka tariki ino cia 2027. Muthia muthia barikiritie na kuria atongoria gukiriria na kuthiria mpagaga cia giciaca kenda kubarutira wira na kwingia mawirane maria babanenkere. Nontu ni nkwona Ruto aticoka wira. Ruto ntikumwona ku kairi. Ari Ruto aticoka ku nontu jinsi riria ukwona barathukite uria, ka baraonire atikumenya kwathana. Ka baikuraithirua meeyia mama kwoneka, gugakarwa nthi, gukaraithirua mauntu makenderea. Mantu ni kwaraniria na kwereanwa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.